Bismillahirrahmanirrahim. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Man dhinèng pasèra orèng, yurid panèka ngasokanin. Man dhinèng pasèra orèng yurid panèka ngasokanin Allahu sapa Allah, bihi kalabân man ngasokanin khair. Ètemmo, Lè'? Oke. Sampèyan ta' andi' kitab, ghi? Oke, tertulis andi', ghi. Man dhinèng pasèra orèng yurid panèka ngasokanin Allahu pasèra Allah bihi kalabân yâ man khairan dâ' kabhâghusân. Yufaqqih maka mangartè. Nah, otabâ angartèyaghi, kan sini, kan fi'il muta'addi. Yufaqqih maka mangartè, otabâ angartèyaghi, otabâ aparèng pangartèyan, sini ka ma'nana. Yufaqqih maka, èngghi yufaqqih maka angartèyaghi, otabâ mangartè, otabâ aparèng pangartèyan Allahu dâ' ka yâ man fiddini è dâlem aghâma. Haditsun syarifun, ay hadza haditsun syarifun. Panèka hadis sè molja, rawahul Bukhari. Rawahul Bukhari. Dhârem dhâbuna Kanjeng Nabi neng è adâ' nèka neng è kètab Kifayatul Akhyar karangnga Imam Al-Hisni, Damaskus, Syria, abad ketujuh. Dhâbuna orèng nèka mon èkasokanè dhâddhi orèng sè bhunga, ontong è dhunnya sampè' ka akhèrat. Dhâbuna Kanjeng Nabi sè bâdâ neng è kètab Sahih Bukhari, pastè orèng ghânèka èpalebur ka èlmo. Tandhâna, tandhâna orèng nèka ontongnga neng è dhunnya sampè' ka akhèrat, ghi' neng è dhunnya lebur ka èlmo, lebur ngajhi èlmo, lebur mèrengngaghi èlmo, lebur adhukung orèng sè andi' èlmo. Itu tanda sudah. Pastè orèng nèka bhunga neng è dhunnya, bhunga, lebbi paghi neng è akhèrat. Èpangartè ka èlmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè èlmo bi' Allah. Ghuru tandhâna pon kadhi nèka, napa pon kadhi tan-tarètan ngajhi èlmo nga' nèka karena cinta ka èlmo, lebur ka èlmo. Ini termasuk salah satu tanda kaulâ bi' panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ neng è dhunnya sampè' ka akhèrat. Negghuwâ kètab, ta' negghuwâ kètab, pokon lebur ka èlmo. Senneng ka èlmo, senneng mon bâdâ rèng morok, pasti bahagia dunia akhirat. Sè sarè kan odi' è dhunnya kan nga' ghânèka bhârâ. Terro bhunga neng è dhunnya, terro bhunga neng akhèrat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalabân nyebbhut asmana Allah, Ar-Rahmani sè aparèng jârâjâna nè'mat, Ar-Rahimi tor sè aparèng bu-lembun nè'mat. Pon marè bahas bilâ nèka ghi. Alhamdu dhinèng sadhâjâna pojhi, ngabidhin kaulâ. Bismillahi kalabân nyebbhut asmana Allah, Ar-Rahmani sè aparèng jârâjâna nè'mat, Ar-Rahimi tor sè aparèng bu-lembun nè'mat. Ai abtadi'u otabâ ai u'allifu, tegghessè ngabidhin kaulâ. Muta'allaq ka sabâ' è budi kèngèng, sabâ' è adâ' kèngèng. Ngabidhin kaulâ kalabân nyebbhut asmana Allah, sè aparèng jârâjâna nè'mat tor sè aparèng bu-lembun nè'mat, ngèrèng. Otabâ sabâ' è budi, kalabân nyebbhut asmana Allah sè aparèng jârâjâna nè'mat tor sè aparèng bu-lembun nè'mat, ngabidhin kaulâ. Kè musannif sè ngarang kètab nyambhudhâ kaulâ. Bismillahi. Nah. Iyâ, polè. Iyâ, mon onèng tuh sama naèn, pon makas hatam. Bengki. Lap-lap, Guru, ponapa nèng? Sè ta' onèng la tolès nèng. Alhamdu dhinèng sadhâjâna pojhi lillahi panèka èkaagungan Allah alladzi dzat. Alhamdu dhinèng sadhâjâna pojhi lillahi panèka èkaagungan Allah alladzi dzat khalaqa sè adhâddhiyâghi ya Allah. Khalaqa sè adhâddhiyâghi ya Allah al-maujudati dâ' ka bânnya'-bânnya' parkara sè bâdâ. Min dzulmatil adami, dâri pettengnga tadâ'. Min dzulmatil adami, dâri pettengnga tadâ'. Binuril ijadi, kalabân cahaya mabâdâ. Sadhâjâ pojhi èyatorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan yang ada ini dari tidak ada ke ada. Du'ana ghi musannif. Wa ja'ala, bân sè adhâddhiyâghi ya Allah, dâ' ka ya al-maujudat, dalilan dâ' ka anoduwâghi. Wa ja'ala, bân sè adhâddhiyâghi ya Allah, dâ' ka ya al-maujudat, dalilan dâ' ka anoduwâghi ala, apa ghi? Ala wahdaniyatihi, ing attasè kasèttonganna Allah Ta'ala. Ala wahdaniyatihi, ing attasè kasèttonganna Allah Ta'ala. Allah yang menciptakan yang ada ini ada, Allah. Langngè', bhumè, sowarghâ, naraka, malaèkat, jin, sètan, sadhâjâ makhluk asalla sobung èpabâdâ bi' Allah Ta'ala. Èpabâdâ. Bâdâna alam nèka karena bâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adanya alam nèka sebagai petunjuk bahwa ada Allah. Bân noduwaghi jhâ' mon Allah sè sèttong ghânèka. Bâdâna alam menunjukkan adanya Allah. Lidzawil basairi, èkaandi' bânnya'-bânnya' orèng sè andi' bânnya'-bânnya' panèngal atè. Dzawi nèka jama'. Al-basair jama'an basirah. Lidzawil basairi. Èkaandi' otabâ marèng. Èkaandi' bânnya'-bânnya' orèng sè andi' bânnya'-bânnya' panèngal atè ila yaumil ma'adi, sampè' dina kennengngan bâli ropana akhèrat. Ila yaumil ma'adi, sampè' dinana kennengngan bâli, yakni akhèrat. Dhâddhi, bâdâna langngè' bhumè, sowarghâ naraka, manossa kabbhi, sakabbhina nèka cipta'anna, nèka menunjukkan bahwa Allah itu ada dan menunjukkan bahwa Allah itu satu. Walaupun ghulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ ta' pernah tapangghi sareng Allah, parcajâ jhâ' mon Allah nèka bâdâ. Kenapa? Karena bâdâ cipta'anna langngè' bhumè naraka sabhârâng nèka. Walaupun kita tidak pernah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap saja kita percaya kepada Allah. Kenapa percaya? Mon kita ta' pernah tatemmo bân Allah Ta'ala, èngghi tetep parcajâ walaupun tidak pernah bertemu dengan Allah, karena Allah itu bisa dirasakan di dalam hati. Makè ta' pernah ngataowèn ka Pangèran, coba wirid, Pak. Maca shalawat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," misalnya. "Wa ala ali Sayyidina Muhammad," nyebbhut Allah, pastè atèna èpacellep, èpatennang, èpasenneng. Ta' barokana nyebbhut. Padâna angèn, ojhâng ghulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ angèn ngalesser dâri lao'. Kobâsa kan bâdân ècapo' angèn ngalesser. Èngghi, èrassa'aghi bân bâdân nèka bisa dirasakan angèn. Padahal abâ' ta' pernah ngataowèn ka angèn, napa mèra, celleng, potè, tebbel, tèpès, ta' onèng, ta'. Parcajâ kèng jhâ' angèn bâdâ, èngghi. Nah, padâ bân angèn. Ta' pernah ngataowèn, tapi angèn itu bisa dirasakan. Sanèka kèya Allah. Secara filosofi, filsafat nèka menjawab. Wa syara'a bân nyarè'ataghi ya Allah makon. Wa syara'a bân nyarè'ataghi ya Allah syar'an dâ' ka sèttong syarè'at. Ikhtara sè mèlè ya Allahu dâ' ka ya syar'an. Mèlè li nafsihi karana dzat ya Allah. Pas Allah aghâbây undang-undang, aghâbây syarè'at, ropana matoron Al-Qur'an. Undang-undangnga. Bâ'en makhluk odi' neng è alam dhunnya, tapè èberri'na undang-undang bân sèngko'. Undang-undang aghi Al-Qur'an ka'rowa pon. Undang-undang kehidupan, ta' ollè ngèco', ta' ollè la-nyala, ta' ollè nyakè'è, ta' ollè maparasa'an, ta' ollè afitna. Ini undang-undang. Bâ'en kodhu nyembâ ka Allah. Kan sanèka kodhu nyembâ, kodhu bhâghus ka orèng, kodhu adzikir. Sè cem-macem. Wa anzala bân anoronaghi, wa anzala bân sè anoronaghi, ya Allah, bihi kalabân syar'an. Dâremma pas la apalè dhi' ghulâ ta' peddheng, ya. Kitabahu. Kitabahu. Wa anzala bân sè anoronaghi ya Allah bihi kalabân ya syar'an kitabahu dâ' ka kitab ya Allah. Wa arsala bân sè angutus ya Allah. Wa arsala bân sè angutus ya Allah. Wa arsala bân sè ngutus ya Allah bihi kalabân ya syar'an sayyidal ibadi dâ' ka Sayyidal ibadi dâ' ka, wa arsala bân sè ngutus ya Allah bihi kalabân ya syar'an sayyidal ibadi dâ' ka Ghustèna bânnya'-bânnya' kabulâ. Fi Allah Ta'ala nèka memberikan syariat Al-Qur'an, noronnaghi kitab Al-Qur'an. Pas Al-Qur'an syariat nèka ètoronnaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa awdaha maka amartèla'aghi ya Allah lana karana kaulâ. Fa awdaha maka amartèla'aghi ya Allah lana karana kaulâ sadhâjâ mahjatahu dâ' ka jhâlânna. Mahjatahu dâ' ka jhâlânna ya Allah. Fa awdaha maka amartèla'aghi ya Allah lana karana kaulâ sadhâjâ mahjatahu dâ' ka jhâlânna syar'an ghellâ'. mahjatahu dâ' ka jhâlânna iyâ syar'an. Wa qala bân adhâbu ya Allah, "Hadhihi sabilur rasyad." Adhâbu dâ' ka lafal hadhihi sabilur rasyad. Hadhihi dhinèng ponèka sabil, hadhihi dhinèng ponèka sabil jhâlân, sabilur rasyadi ponèka jhâlânna pètodhu. Sabilur rasyadi ponèka jhâlânna pètodhu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, bân ing attasè bânnya'-bânnya' kaluwargana Kanjeng Nabi. Sayyidal ibad. Wa ala alihi, bân ing attasè bânnya'-bânnya' kaluwargana ya Sayyidal ibad, Sayyidal ibad nèka Kanjeng Nabi. Wa atba'ihi, bân bânnya'-bânnya' pangèkotta ya Sayyidal ibad, sholatan kalabân sholawat, zakiyatan sè bersè, sholatan kalabân sholawat zakiyatan sè bersè, bila nafadin sè kalabân ta' ghâ'-pegghâ'. Bila nafadin sè kalabân ta' ghâ'-pegghâ', sadhâjâ pamojhi èatorraghi dâ' ka Allah, sholawat salam èatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ta' lem ghâ'-pegghâ' terrosana sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ba'du, bân samarèna sè èsebbhut, fa innal anfusa, maka saongghuna bânnya'-bânnya' bâ'-abâ'ân az-zakiyata sè bersè, at-thalibata sè nyoprè, lil maratibi maring bânnya'-bânnya' pangkat, al-aliyati sè luhur, jiwa yang suci, yang mencari pangkat yang luhur, lam tazal panèka ta' ghingsèr-ghingsèr, lam tazal panèka ta' ghingsèr-ghingsèr, kok ta' bu-ambu iyâ al-anfus, tad'abu panèka abiyasa'aghi, khabarè lam tazal, tad'abu panèka abiyasa'aghi ya anfus fi tahsilil ulumi è dhâlem ngasèllaghi bânnya'-bânnya' èlmo. Fi tahsilil ulumi è dhâlem ngasèllaghi bânnya'-bânnya' èlmo asy-syar'iyyati sè bhângsa syara'. Jiwa yang bersih, jiwa yang suci, ta' kèra ghellem ambu terros mencari ilmu sampè' matè. Èkoca' jiwa sè bersè orèng nèka mon terrosan nyarè èlmo. Wa min jumlatiha, bân panèka satengnga dhâri jumlana, gumpolla ya al-ulum. Wa min jumlatiha, bân panèka satengnga dhâri gumpolla ya al-ulum ma'rifatul furu'i, dhinèng ngaonèngè bânnya'-bânnya' ranca' al-fiqhiyati sè bhângsa èlmo fikih. Ma'rifatul furu'i, dhinèng ngaonèngè bânnya'-bânnya' ranca' al-fiqhiyati sè bhângsa èlmo fikih. Sabâgiyân dhâri èlmo syarè'at èngghi panèka ngaonèngè dâ' ka ranca'an èlmo fikih. Sè èajhini kan furu' nyamana. Fardhuna wudu, misal bâdâ ennem, furu'ul fiqh rowa. Kan sanèka. Fardhuna adus bâdâ duwâ', misal rukun sholat bâdâ 17, furu'ul fiqh. Kaulâ bi' sampèyan bisa teppa' ibadah mon onèng ka furu'ul fiqh, ranca'an èlmo fikih. Sakènto. Li'anna biha, karana saongghuna biha ponèka. Li'anna biha, karana saongghuna ponèka sabâb ya ulum. Li'anna biha, karana saongghuna ponèka sabâb ya ulum, biha nèka dhâddhi khobar muqaddam dhâri lafal anna. Tandafi'u ponapa? Katolak. Nah, bisa fi'il mudhari' nèka dhâddhi isim, ghi. Kan dia, mon khobar anna nèka muqaddam, berarti isim bâdâ è budi. Inna Zaidan fid dari, jelas. Saongghuna Zaid bâdâ è dâlem roma. Pas èbâlik, inna fid dari Zaidan. Kan isim nèka, isim anna nèka isim. Kalimat isim nèka mangkèn ngangghuy fi'il mudhari' nèka. Isim bârâmma nèka? Napa sala kè musannif nèka? Li'anna biha, karana saongghuna ponèka biha sabâb iyâ ulum, tandafi'u ponapa? Katolak al-wasawisu apa bânnya'-bânnya' pangarridhu, gangguan, asy-syaithaniyatu sè bhângsa syaithan. Sabâb abâ' ngaonèngè ka èlmo syarè'at, sètan akan tertolak. Ta' nemmo jhâlân mon sè aganggu ka abâ'. Abâ' pon onèng ka èlmo syarè'at, ka èlmo fikih. Tandafi'u nèka isi ma'anna sè muakhar, tapè ta'wil masdar. Indafa'a, yandafi'u. Intifa'an. Indafa'a, yandafi'u, indifa'an. Li'anna biha indifa'an, indifa'al wasawisi. Sanèka ta'wil masdar, Lè'. Ala ghairi babihi nèka. Oh, repot, Ki. Ki, repot, Cek. Dhâddhi, sabâb ajhâr èlmo fikih, sètan nèka bisa tertolak. Orèng mon ta' onèng ka èlmo fikih, paso'è bân sètan. Bilâ pon èpaso'è, nèka ganggu ibadahna. Iyâ, sampon èganggu, ghi' ta' lem samporna. Kan sanèka. Mangkana orèng sè andi' èlmo, orèng sè andi' èlmo, tèdungnga orèng sè andi' èlmo, orèng alèm, bân ibadahna orèng sè ta' andi' èlmo, orèng sè bhudhu, kala ghânjhârânna ka orèng alèm sè tèdung. Sètan ketika Kanjeng Nabi lambâ' bâdâ neng Madinah nèka, maso' dâ' ka Masjid Nabawi, Madinah. Nèka ta' dhuli maso' sètan aganggu orèng sè abhâjâng neng dâlem masjid ghâruwa. Rèksanè bân Ghustè, arapa bân ma' ta' maso' ka dâlem? Orèng sè ibadah ro bânnya' è dâlem, ma' mon cè' èganggu bân, kan lakon bân cè' tokang ganggu. Tokang ganggu. Orèng èrosak supaya maso' neraka, kan sè kènto. Bhunten, Ghustè. Ta' bângal maso' ten kaulâ. Arapa ma' ta' bângal maso'? Bâdâ orèng alèm tèdung, èko, can. Orèng alèm tèdung. Bâh, sè ibadah kabbhi rowa. Mon cè' èganggu bân, bhunten ka'issa' ta' nambu ganggu. Karena awam ka'issa' bhudhu kabbhi, èko, can. Mon pas den kaulâ maso' ka dâlem, Ghustè, pas sè alèm sè tèdung ka'issa' jâgâ. Maka orèng sè bhudhu sè abhâjâng ghuru pas èpateppa' kabbhi jâ po' ghuru. Kaulâ kala jâ nèko bân sètan. Ètako' ka orèng alèm. Oleh sebab itu, Rasulullah nèka pas adhâbu, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Tèdungnga orèng alèm lebbi rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng bân ibadana orèng bhudhu. Iku asbabul wurud, ya. Empon, Ghustè, ta' bângal lebbin maso' ka dâlem, karena sè alèm ghuru tako' jâgâ, ya. Mon pas jâgâ, ta' rèng sè ibadah, èpateppa' ghuru, wah. Ibadah nèko kala den kaulâ pas Ghustè, èko bân sètan. Ghi mangkana neng è kantha èsebbhuttaghi, ketika orèng èto ngagungin èlmo, èlmo fikih, sètan akan tertolak. Ta' nemmo jhâlân aghudhâ abâ'. Ghi, sè kènto. Wa tasiru bân dhâddhi al-ma'alatu, bhender, Lè'? Wa tasihhu napa wa tasiru? Wa tasihhu. Bhender kaulâ nè. Wa tasihhu bân essa al-mu'amalatu ponapa bânnya'-bânnya' neppong ghâbây. Al-mu'amalatu ponapa bânnya'-bânnya' neppong ghâbây nè transaksi. Al-mu'amalatu ponapa bânnya'-bânnya' neppong ghâbây lantaran èlmo fikih, transaksi bisa sah. Carana dhâghâng, jual beli bârâmma, carana ghâdhin bârâmma, carana nyèwa bârâmma, carana akad kerja sama bârâmma. Kan fikih sè ngator kabbhi ngènè, ka. Mon ta' noro' fikih, ya dhusa, apa kan dâ' remma. Bisa bhender lamon noro' èlmo fikih. Wal ibadatu bân polè bânnya'-bânnya' ibadah al-mardiyatu sè èkaridhoi. Ibadah bisa èridhoi bân Pangèran, ghulâ bi' panjhennengngan bisa teppa' lantaran ajhâr èlmo fikih. Wa nahika ayyakfika. Nèka isim fi'il madhi nèka. Wa nahika makna yakfika. Wa nahika bân nyokobhi dâ' ka sampèyan bil fikhi kalabân èlmo fikih. Napana sè anyokobhi? Syarafan, ara-ara kamoljâ'ânna. Biyasana samadhâna lafal nahika nèka, semua kitab pon pastè è budi bâdâ tamyiz. Nah, nèka sanèka nèka. Wa nahika ay yakfika. Wa nahika bân nyokobhi kah dâ' ka sampèyan. Napa sè nyokobhi? Karena isim fi'il mudhari', ya padâna fi'il mudhari'. Bhuto dâ' ka fa'il. Bil fikhi nèka dhâddhi fa'il, bân ba zaidah. Wa nahika bân nyokobhi dâ' ka sampèyan, ponapa sè anyokobhi dâ' sampèyan bil fikhi, ponapa? Èlmo fikih bân ta' osa maknaè. Ba zaidah. Padâ bân neng Qur'an, "Wa kafa billahi syahidan." Wa kafa bân anyokobhi billahi sopo Allah. Bân ba zaidah. Napa sè anyokobhi? Syahidan, ara-ara anyaksèna sanèka. Pas kètabbhâ tang-kratang, mon. Iyâ, biyasa, ba zaidah, kèng pagghun berfungsi untuk mengecil huruf akhir. Sanèka. Mon masalah nèmba'an mengecil, kan nèmba' nyamana. Dhâr, ngecil huruf akhir aja ba. Kèng zaidah. Wong ma'nana. Al-ba'u zaidatun. Biyasa apa? Majrurun bil ba'i zaidah. Èngghi. Èngghi. Cokoplah dhâbuna sè ngarang bân ajhâr èlmo fikih. Orèng mon pon ajhâr èlmo fikih kènto bhâkal dhâddhi orèng sè molja. Karana ibadahna teppa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngadhep dâ' Kanjeng Nabi jhughân teppa'. Èngghi kan? Tapè mon ta' onèng ka èlmo fikih, mara nyama ibadah neng è dhunnya nèka. Èngghi, bahkan ta' ètarèma bi' Allah mon ta' onèng ka èlmo fikih, walaupun lè'-kolè'en kan saka'dinto. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng ngamallaghi ibadah, alako ibadah tanpa ngaonèngè dâ' ka èlmona. Awudu ta' onèng ka èlmona, adus ta' onèng ka èlmona, asolat ta' onèng ka èlmona, pas moro ngalakonè. Dâremma. Mardudatun la tuqbalu, ètolak bi' Allah. Ta' ètarèma pas ollè moghâ. Fa aqulu, maka adhâbu ingsun, ingsun kè musannif. Qausain. Wa nahika bân nyokobhi kadhi ka sampèyan fil fikhi. Oh. Wa nahika bân nyokobhi kadhi ka sampèyan fil fikhi. Ah, mon nga' nèka padâ bisa nèka, Lè'. Mon karana è budi bâdâ fa'il. Jhâ' sakèng è budi nèka sobung fa'il, maka lafal bil fikhi nèka bân ba zaidah. Dhâddhi fa'il posisina. Tapè mon nga' nèka karana bâdâ fa'il è budi, ghi' nemmo fa'il lafal nahika, jadi fa'il. Ma'nana sanèka, pas. Wa nahika bân nyokobhi dâ' ka sampèyan bil fikhi kalabân èlmo fikhi biyasa. Biyasa. Syarafan ara-ara kamoljâ'ânna. Napa sè anyokobhi qaulu sayyidis sabiqin ponapa? Ah, sanèka. Dhâddhi fa'il dâri lafal nahika sè termaso' isim fi'il mudhari'. Qaulu sayyidis sabiqin, ponapa dhâbuna ghustèna orèng sè ngadâ' kabbhi, wal lahiqin bân polè orèng sè nyambhung kabbhi, orèng sè mudi sè maksud. Dhâbuna Kanjeng Nabi, la cokop ka bâ'en mon orèng ajhâr èlmo fikih bhâkal èpamoljâ bi' Allah. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shalla, moghâ-moghâ nambâna rahmat. Mon ma'naèn shalla, bâri' tambâ'ân. Bânnè shalla, moghâ-moghâ aparènga rahmat, tambâ. Shalla, moghâ-moghâ nambâna rahmat, wa sallama, bân moghâ-moghâ nambâna kasalameddhân. Nèka mana-mana. Allahu sapa Allah Ta'ala, shalla, moghâ-moghâ nambâna karahmatan Allahu Ta'ala, bhâsa Allah Ta'ala alaihi ngatasè ya sayyidis sabiqin, wa sallama, bân moghâ-moghâ nambâna kasalameddhân, ya Allah. Adhâbu dâremma Kanjeng Nabi, "Man yuridillah," adhâbu dâ' ka hadis, "Man yuridillah" nèka maqula qaul. Man dhinèng pasèra orèng yurid panèka kasokan, Allahu pasèra Allah bihi kalabân man, ngasokanè khairan dâ' kabhâghusân, yufaqih maka aparèng ngartè, otabâ mangartè, otabâ angartèyaghi padâ. Iyâ Allahu dâ' ka iyâ man fid dini è dâlem aghâma. Fid dini è dâlem aghâma. Orèng mon èkasokanè dhâddhi orèng sè bhâghus, bhunga, bhâjrâ, ontong neng è dhunnya sampè' ka akhèrat, maka orèng ghânèka èparèngè pangartèyan èlmo aghâma, èpalebur nyarè èlmo, èpalebur ngajhi èlmo, apol-kompol èlmo, pastè pon. Nèka tandhâna bhunga'a. Nga' sèra tandhâna orèng sè bhunga bi' Allah, iyâ orèng sè ngobâna èlmo pon, nèka tandhâna. Ngobâna èlmo, ngajhi èlmo, adhukung èlmo, sèra bhâi pon. Abiayaè orèng dhi èlmo, pastè pon. Can sèra Nabi najui ta' pernah lècèkan. Mustahil lècèk Rasulullah. Rawa nyarèta'aghi hu dâ' ka hadis, "Man yuridillah syaikhan," sapa Imam Bukhari Muslim, min riwayati Muawiyah hale, dâri riwayatta Muawiyah bin Abi Sufyan. Wa an Abi Hurairah, bân nyarèta'aghi dâri Abi Hurairah, ai ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anha, ponapa sè nyarèta'aghi dâri Abi Hurairah? Abdurrahman bin Sakhr, Abi Hurairah nèka. Anna Rasulullah, Abdurrahman bin Sakhr. Anna Rasul, tahun ke-7 baru masuk Islam. Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah, kenapa tahun? 10 tahun, ngghi. Bâdâ neng è Mekah, 13 tahun. Lah, tahun ke-7, Abu Hurairah nèka ghi' buru maso' Islam, dhika Kanjeng Nabi nèka kajâpo' Korang lebbi 2 taon pèra'. Korang lebbi 2 taon, bisa palèng alim nèka. Ngompollaghi hadis sahih 5.000, kira-kira 5.313. Nah, neng 2 taon. Sala sanèka ta' toman tatemmo, cè' bâdâ neng Yaman. Abu Hurairah nèka. Ghi mungkin di kautamaan karena cinta dâ' Rasulullah, abana cinta, sanèka ghuru. Saèngghâ bi' Allah pasti berikin ngakini kena pon sanèka. Anna Rasulullah, polana sangghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala panèka adhâbu, "Ya Rasul," dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma ubidallahu subhanahu bi syai'in afdhala min fiqhin fid din." Dhâbu dâ' ka hadis ma ubida. Ma ubida ta' èsembhâ Allahu pasèra Allah, subhanahu kalabân maha soccè temmen Allah, ta' èsembhâ bi syai'in kalabân sèttong-sèttong afdhala sè lebbi utama, min fiqhin ètèmbhâng dâri ngartè, min fiqhin ètèmbhâng dâri ngartè fid dini è dâlem aghâma. Allah tidak ada sesuatu sè palèng otama è laènna nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân andi' èlmo fikih. Sanèka. Sobung sè palèng otama è laènna ghânèka. Nyembhâ ka Allah Ta'ala abâ' andi' èlmo fikih. Ghi mon ta' andi' èlmo fikih, ghi ta' otama. Mon ta' otama, dâ' ghânjhârânna kan sanèka. Ghi ghuru. Rawa nyarèta'aghi dâ' ka hadis ma ubidallahu at-Tirmidzi, sapa Imam Tirmidzi fi Jami'ihi è dâlem kitab Jami'ul Hadits di Tirmidzi, fi Jami'ihi è dâlem kitab Jami'in at-Tirmidzi. Tapè nèka ca'èpon, ca'èpon ghi sè andi' sarana kitab Kifayatul Ahyar nèka. Bânnè nèka tapè sarana polè bâdâ nyamana Tanbihul Abrar. Mellè, mellè, ya. Sarana dua jilid. Nèka bânnè bâdâ neng kitab Sunan At-Tirmidzi. Sanèka cè' neng kitab Sunan At-Tirmidzi, pa' jilid ghâruwa otabâ lèma jilid, sobung. Tapè hadis ma ubidallahu subhanahu bi syai'in afdhala min fiqhin fid din nèka bâdâ neng è kitab karangna Imam Al-Hakim At-Tirmidzi. Dhâddhi At-Tirmidzi bâdâ duwâ'. Bâdâ Sunan At-Tirmidzi ghâruwa, Sunan At-Tirmidzi. Bâdâ Hakim At-Tirmidzi, mon sè Sunan At-Tirmidzi ghâruwa nyamana Muhammad bin Isa bin Saur At-Tirmidzi, Shahibus Sunan. Neng è kitab Sunan At-Tirmidzi sobung hadis nganèka. Tapè hadis nèka bâdâ neng è kitab, alhamdulillah, bâdâ neng è kitab Imam Al-Hakim At-Tirmidzi. Andi' kitab hadis kèya Al-Hakim At-Tirmidzi. Bâdâ neng è kassa. Bâdâ neng è kitab Sunanil Baihaqi. Bâdâ neng è kitab Mu'jam Al-Awsat Lit-Tabrani. Bâdâ neng è kitab Musnadul Bazzar. Bâdâ neng è kitab Majma'uz Zawaid. Bâdâ neng è kitab At-Targhib wat Tarhib. Neng è kitab Sunan At-Tirmidzi sè ètolès neng ka'dinto sobung. Nèka kata pentahqiq sè nyaraèn kitab Kifayatul Ahyar, nyamana kitab apa? Tanbihul Abror, dua jilid. Ghulâ ghi' bhuru nemmo kènè, Lè'. Karena mèyan ngajhi kitab Kifayah, maka browsing ghulâ. Alhamdulillah, èpanemmo sarana nyamana Tanbihul Abror. Bagus, bagus. Terro mellè online, ghi. Wa an Yahya, bân dhâri Yahya bin Abi Katsir, fi qaulihi ta'ala, è dhâlem dhâbuna Allah Ta'ala, Allah Ta'ala dhâbu, "Wasbir nafsaka," saakhèrra. Nèka surat Al-Kahfi, jân. Ayat 28. "Wasbir," bân sabbhâr sira Nabi Muhammad. "Wasbir," bân sabbhâr sira Nabi Muhammad, nafsaka nyatana sira Nabi Muhammad. Nafsaka nyatana abâ'na sira Nabi Muhammad, ma'alladzina sarta orèng bânnya', yad'una sè nyembhâ kabbhi alladzina, rabbahum dâ' ka Pangèranna kabbhi alladzina, bil ghadati è dhâlem ghu-lagghu, wal asyyi bân polè lem-malem. Yuriduna halè ngarebbhâghi kabbhi alladzina wajhahu dâ' ka adzat, iyâ, Rabb, rabbahum. Muhammad, bâ'na rowa pasabbhâr, yâ, nyembhâ abhâreng orèng-orèng yang hanya mengharapkan ridhonya Allah. Pasabbhâr. Dhâbuna Allah dâ' ka Nabbhi Muhammad, Kanjeng Nabbhi nèka pakon sabbhâr. Dâremma maksodda ya sabbhâr nèka ajhâr, ajhâr èlmona, pabhendher, ngadhebbhâ ka sèngko' ro bân malè teppa' malè ètarèma bi' sèngko'. Bânnè pas adus-brudus ta' bhendher pas ngadhep ka sèngko' ètolak bân sèngko' mon ta' tao ka èlmona. Sanèka. La, dhâbuna Allah sè enga' ghânèka tentang napa ghânèka? Qala dhâbu, ya Abi Katsir, Yahya bin Abi Katsir, majalisudz dzikr. Dhâbu dâ' ka lafal majalisudz dzikr. Majalisudz dzikr, ai hiya, tegghessa dhinèng ya ibadah ghulâ-ghulâ malem. Ai hiya tegghessa sè paham dhâri ya ta' ngona ghânèka. Ai hiya tegghessa dhinèng ya ibadah majalisudz dzikir, panèka bânnya'-bânnya' kennengngan adzikir. Kennengngan dzikir nèka sè maksud majlisul ilmu nga' nèka. Sabbhâr bâ'na abhâreng orèng-orèng sè nyembhâ ka sèngko', sè awirid ka sèngko', adzikir ka sèngko', sè nyarè èlmona sèngko'. Pasabbhâr bâ'na. Qala dhâbu Atha'un, sapa Imam Atha', Imam Atha' Al-Khurasani. Imam Atha' Al-Khurasani nèka termasuk ru-ghuruna Imam Hanafi. Imam Hanafi, ru-ghuruna Imam Hanafi. Atha' Al-Khurasani. Atha' bin Abi Rabah. Nyamana Aslam bin Safwan, seorang tabi'in. Orèng Mekkah, lahir taon 27 Hijriah, wafat taon 114. Ghuruna Imam Hanafi. Hanafi aghuru ka Ibrahim An-Nakha'i. Ibrahim An-Nakha'i aghuru ka Atha' Al-Khurasani. Atha' Al-Khurasani aghuru dâ' ka Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Abdullah ibn Abbas aghuru dâ' ka Rasulillah. Rasulullah aghuru dâ' ka Malaikat Jibril. Malaikat Jibril ollè dâri Allah. Nah, ghânèka jhâlânna èlmo. Fi qaulihi ta'ala, dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, fi qaulihi, dâlem dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâremma can dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah." Dhâbu dâ' ka hadis, "Idza marartum bi riyadil jannah." Idza marartum, tatkalana lèbât sira kabbhi, bi riyadil jannati, atemmo kalabân bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ. Bâ'na mon lèbât tatemmo bân kebbhunan sowarghâ, farta'u, maka alombâr sira kabbhi. Farta'u, maka alombâr sira kabbhi. Qalu, mator kabbhi sahabat. Qalu, mator kabbhi sahabat. Qalu, mator kabbhi sahabat. Farta'u, maka alombâr sira kabbhi. Qalu, mator kabbhi sahabat, "Ya Rasulullah, eh Rasulullah," mator dâ' remma, "wa ma riyadul jannah," dâ' ka lafal, "wa ma riyadul jannah." Wa ma, bân ponèka ponapa? Otabâ ma nèka ghâbây dhinèng. Padâ bisa nèka, karena istifham bisa khabar muqaddam. Wa ma, bân ponèka ponapa, riyadul jannati, dhinèng bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ, kèngèng. Otabâ wa ma, bân dhinèng ponapa, riyadul jannati, panèka bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'na mon lèbât pas tatemmo bân kebbhunan sowarghâ, ro maso' ka dâlem. Bâdâ sahabat atanya, "Ponapa kebbhunan sowarghâ ka'dinto, Ghustè?" Qala, adhâbu, "Ya Rasul, hilaqudz dzakari, hilaqudz dzikri." Dhâbu dâ' ka lafal hilaqudz dzikri. Hilaqudz dzikri ai huwa. Oh, èngghi, ai huwa teggessa dhinèng ya riyadul jannah. Ai huwa teggessa dhinèng ya riyadul jannah. Hilaqudz dzikri ponèka ghâlânganna adzikir. Hilaqudz dzikri ponèka ghâlânganna adzikir. Ya bâ'na mon tatemmo bân kebbhunan sowarghâ ro maso'. Ponapa kebbhunan sowarghâ? Ya orèng tempat orèng sè adzikir rowa. Rèng awirid, nariyah, ama segala macem pon. Maso' ka dâlem ro kebbhunan sowarghâ. Lah, mon pon maso' ka kebbhunan sowarghâ, berarti ghulâ bi' panjhennengngan bhâkal maso'a ka sowarghâ. Itu satu penafsiran. Qala Atha'un, adhâbu sapa Atha', "Al-dzikir, dhinèng dzikir, huwa, ponèka dhinèng ya dzikir, majalisul halali wal harami, ponèka bânnya'-bânnya' kennengngan halal, wal harami pon polè haram." Dhâbuna Atha' Al-Khurasani, majlis dzikir sè maksud majlis ilmu. Tempatta nyarè èlmo, nyarè bhârâng halal, èlmona bhârâng halal, èlmona bhârâng haram. Gini kan? Napa sè halal, napa sè haram? Ini majelis dzikir nyamana. Artèna orèng nyarè èlmo, mon bâdâ orèng ro ngajhi èlmo, abahas èlmo, bân maso' ka dâlem, ro kebbhunan sowarghâ, èko dhâbuna Kanjeng Nabi. Kaifa hale kadhi ponapa tastari? Kaifa hale kadhi ponapa tastari lè-mellè sira? Abahas tentang carana bâ'na lè-mellè dâ' remma sè bhendher. Kaifa hale kadhi ponapa tabi'u ajuwâl sira? Carana bâ'na mon awâl-juwâl sè bhendher bârâmma? Wa tusalli bân asolat sira? Carana bâ'na mon asolat bârâmma? Abahas rowa, èko. Maso' ka dâlem. Wa tasumu bân apasa. Wa tasumu wa tusalli bân asolat sira, wa tasumu bân apowasa sira, wa tahujju bân ahajji sira, wa tankihu bân anika sira, wa tatliku bân nalak sira. Wa tatliku bân nalak sira. Wa tatliku bân nalak sira. Wa asbaha dzalik, bân bânnya'-bânnya' sè nyaropanè ka rowa, tastari dâ-budhi. Wa asbahu dzalik, bân bânnya'-bânnya' sè nyaropanè ka rowa. Kaifa tastari dâ-budhi. Dhâddhi sè èkoca' hilaqul dzikr kowa tempatta èlmo sè abahas tentang halal haram, sè abahas tentang carana lè-mellè, ajuwâl, asolat, apasa, hajji, rèng akabin, carana nalak orèng, bârâmma. Nah, jadi termasuk majlisul dzikr, bân majlisul dzikr ghânèka èkoca' kebbhunan sowarghâ, dhâbuna Kanjeng Nabi. Rèng awirid kebbhunan sowarghâ, rèng abahas èlmo jhughân kebbhunan sowarghâ. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.